Tripura Tribal Area Autonomous District Council ni 587 village committee abo phainai 6 month ni bagwi nominated village committees ni bisingtwi village council naikoljaknai hinwi je rules swnammani, abono twi kisa kok sanani muchungo. Karon o confusion bo create khaijagwi tongo, aboni bagwi aboni clarification ni bagwi sharing khaina bagwi phaimani. Actually, sixth ba sosto topsilni ain Uttor Purbancholni eba North East region ni bagwi swnamjak tongmani. Abobo Tripura no badrwinai Assam ontorbhukto rajyo. Agibo Tripura hwnkhe Poschim Bongo ontorbhukto rajyo. Tripura Assam ontorbhukto rajyo khopjakliya. Agi orni je leaders rok, a jorani leaders rok Tripura no Poschim Bongo ontorbhukto rajyo khaimani bagwi. Hingke Assam ontorbhukto je rajyo, a jagao hwnkhe no Songbidhano kaisa rules tongo. Hingke Sixth Schedule eba sosto topsil ainni mutabek kaisa sotontro council eba kheba nini sak baithang naikol tribes rokni bagwi council khainani kaisa raida tongo. Aboni bisingtwino Garo Hill District Council, Lushai Hill District Council, nini abo Mara District Councils, eba kheba tabuk bortomano Karbi Anglong District Councils, Boro Territorial Councils, amo hai khe ni kwbangma tongo hai se. Hai phano chini Tripura o bo chwng 1967 ni 1984 ni 23rd August o Parliament o bill pass wngmani bising amendment khlainai Lok Sabha o Parliament o Songbidhan no songsodhon khlainai o Sixth Schedule ni Tripura Tribal Area Autonomous District Council lagu wngkha. Hinkhe Tripura Tribal Area Autonomous District Council abo Sixth Schedule ni ain ni mutabek no abo khajago. Hinkhe Sixth Schedule je jaga othoba three tier panchayat ni je system abo arni o lagu wngwi maya. Arni o village committee ba village council abo o je Sixth Schedule ni ain ni mutabek o je council boni autao no abo phaio. Hinkhe amo hai khlaiwi o jagao tabuk chwng nai naikha hwnkha hwnkhe chini Sixth Schedule je jagao lagu tongo, a jagao zonal function wngo. DM function wngya, DM equivalent to zonal ADC o hwnkha hwnkhe. Zonal equivalent to DM. Zonal ni under o tamo function wng? Sub zonal. Sub zonal equivalent to SDM eba kheba blocks. Hinkhe aboni tolao se direct village council function wngo. Hinkhe o village council no nominated bai de khairenai, elected bai de khairenai, abo Sixth Schedule ni raida bai khajak je council, o council, autonomous council ni yago si. O autonomous itsa khai hwnkhe election khairi bo khai mano, itsa khai hwnkhe nominated bai bo abo chalogwi mano. Kajei orono chwng tamo bujikha, je jaga Sixth Schedule lagu tongo, a jagao zonal, sub zonal tei sub zonal ni tola hwnkha khe no village council abo automatically raida tongo, a jagao nai nai di clearly swijak tongo je o jagao village committee abo Sixth Schedule ni je autonomous council bini under o no abo kwlaio, abono jurisdiction. Kajei o jagao kuno babai no rajyo sorkar rok hostokep khaimiya, borok sadin. O je village council babe bo sub ni bisingtwi, zonal ni bisingtwi sorasori Autonomous Council bai bo control khaijak hai si. Hingke aboni bagwino abo gram village council hinjago. Village council, Village Development Council. Abo tristor gram panchayat hinjakya. Hinkhe o jagao tabuk question ni kamo se block le boroni phaikha, BAC le boroni phaikha? Abo se tabuk question. Actually, Tripura o thangnai ruler of the ADC and the state government, they both controlled this autonomous council illegally. Borok management khainai illegally abono borok control khai tong hai se. Thangnai years de rom, 30 years de rom, je ADC wngphuru ni simi. Hingke aborokno manage khainani bagwi, management khainani bagwi, aborokno thik khainani bagwi je ADC o je achuknai tei rajya sorkar o je achuknai ekoi dhoroner dol ni kobollai tonglaikha. Kaje ADC ni unnoyon wngliya, ADC ni je empowerment mana tongmani abo bini je kisa misa power bini yago tongmani abo bo bono rwjakliya ba borok bo dabi khaililiya, amo hai khai abo toni khai si. Hingke amo hai kheno cholai thangnai hinwi chwngno confusion khai tong khai si. Hingke oro jagao actually block tongmani abo illegal, je jagao Sixth Schedule, Sosto Topsil area, a jagao kuno moteino SDM tongnani kok ya. Tabuk obono saka hingke kisu kisu borok rajnitik phaidani karone unnoyon birodhi hinwi mano. Jompui Jolao SDM wngmani abo bo tongnani kok ya. ADC ni village committees rokno twinai, Block Advisory Council je gothon khaimani, abo bo wngnani kok ya, abo bo illegal hai si. Abo sana thangkha hwnkhe kwcharo gujamil rwmani hai wng tong khai si. ADC ni sompot ni uporo Sixth Schedule jebabe je jaga autonomous council, swsasito jela porishod hinwi bono already bono bini power bono yapharwi rwkha. A jaga bini power no beaini babe dokholdaritto khaimani se kwlai tong si bai si. Aboni bagwino ADC ni je development wngna nangmani abo ADC prosason thangnai past year rogo bini muchungtwi bo development khaimaliya. O jagao rajya sorkarni 90%, 80% hostokhep khaijakmani nukjak khai si. Na ADC samung tangwi mano, na rajya sorkar thik mote samung tango. Omo hai wngwi tong khai si. Hingke o jagao just for example kaisa sawano village council o jagao sub zonal bai control, village council ni jokhon election wngphuru ba village council ni jokhon gothon wngphuru kintu sub zonal o thangwi borok somoi ma tongwi block o, block o je village committee rokno somoi tangriya, vote khaimani pore borok nirbachon khainai borok bono somoi tangriya ba borok omo khaiyai si. Kajaino sub zonal se bono naio, kintu o je sub zonal ni yaphani je orthono borok gayab khainani bagwi borok o jagao gujamil rwnani bagwi block no dakati hisabe o jagao habrwma hai khainai bes habrwmani kwlai khaisa obo beaini bagwi oro kaisa dadagiri khai. Actually, Sixth Schedule ni bisingo block rok, SDM rok khe abo dadagiri khainani bagwi achuk rwjakmani se kwlaio. Aboni bagwi o je block tei SDM rokno chwng case khainai, FIR khainai, Sixth Schedule ni aino jehetu block SDM tongnani se kok ya ba, obono case khainai, withdraw khainani bagwi se chwng appeal khainani nango. Hinkhe amo hai wngkha hinkhe tamo wngnai chini je funds abo direct je chini fund phaina nangmani jeswk phano phaithong abo SDM block ni through twi phaiya khainai a je funds abo directly ADC prosason ni bisingtwino through zonal, through sub zonal village committee o abo phaisinai. Aphuru se chini autonomous council je swsasito jela porishod ni je mul je ortho tongmani abo bastobayon wngmani kwlainai, abo baithangmani kwlainai. Aphuru se chwng chini yaphao je kisisa power rwjakmani phano abo chini yapha manmani kwlainai, kintu tabuk kintu mungsa phano power mama kwlailiya. Hinkhe tabuk tamo wngkha, tabuk chini ADC nominated committees ni bisingtwi, nominated bodies ni bisingtwi tabuk village committees no chwng function khainani thangwi tongo. Kintu o jagao beaini babe kichu kichu jaga disturbance khainani try khai tongo. Obo case khaikha hwnkhe kintu ma uthoknai o je block, aborok joto uthoknani nangnai hai si. Hwnkhe tabuk eto din porjonto chwng aboni birod si khaiya, case si khaiya hwnkhe bo cholai tongkha, function wng tongkha. Hwnkhe tabuk o twi kintu chini ortho, chini je samung tangnani abo jotono disturb khaijakha. Bahai khe disturb? Tabuk kisa sawano, just tei kaisa example. 587 village committee tongo, village development committee tongo ADC ni under o, not Tristor Panchayat, not Gram Panchayat. Village council o naikolnai pod ni bumung tamo? Panchayat secretary. Obo ki panchayat de? Obo jokhon Gram Panchayat singya, obono jokhon village development council si hino hwnkha hwnkhe, o jagao panchayat secretary niyok khainani bo kuno motei boidho lama ya, legal process o. Actually village development committee o panchayat secretary ya, village secretary se o jagao niyok khainani nango. Phiyaba Bamfront ni block no kwcharo borok sitogwi state government ADC ni function o bada proyog khainai, borok o jagao illegally babe borok o block no borok susonwi rwphaikha. O block no susonwi rwphaimani karone tamo wngkha maximum je development funds, maximum je development samung joto block ni bisingtwi implement wngwi nai. O block rajya sorkar ni bisingtwi porichalona wngwi nai ADC ni samung no tangnani khetre ADC ni je autonomous je rule, bini je swsasito jela porishod ni je sixth schedule ni rule tongmani, o rule no begat khaikha, borok bada srishti khaikha si. Hingkhe bada srishti khaini borok tamo khaikha, 587 village committee ni, village council ni bagwi je 587 jon jodi ta village secretary niyok khainani tongmani, abono borok khaiya karwi nai tamo khaikha, block ni bisingtwi, rajya sorkar ni bisingtwi borok panchayat secretary borok o jagao interview naharkha. State o tabuk chini Tiprasa bwswk, ST population bwswk, 31%, 100 roster point chalu khaijak aro bo. Hingkhe 100 roster point ni mutabek bwswk phaikha, 100 jon panchayat secretary nakhe block ni bisingtwi 31 jon wngsinai, block se hingkhe 100 jon ni bisingo panchayat secretary abo borok nakha state government ni bisingtwi. 500 jon nakha hingkhe bwswk mankha, tin pacha 15, 150 jon hai, 155 jon hai. Hingkhe 600 jon jodi nakha hingkhe oro bwswk mankha 186 jon. Borok ni hingkha hingkhe 400 ni above. Hingkhe je jagao ADC ni bisingo ADC village committees, ADC village councils o ADC ni own staff wngnani nangmani jagao borok state ni bisingtwi block no bebohar khainai borok panchayat secretary se niyok khaikha. Panchayat secretary niyok khainai borok tamo khlaikha, state ni machinery no use khainai, state ni bisingtwi borok 587 jon borok panchayat secretary nawi nai, village secretary kwrwi khlaiwi nai, o panchayat secretary nono ADC ni councils o deputation o rajya sorkar chini je beton bata chwngno chakri chwngno rwnani tongmano borok aroni bo hostokhep khainai 587 jon panchayat secretary niyok khainai deputation o rohorkha tei borokno abo chwng si namani ba chwngno beton rwsinai hinwi nai chini rangno borok guri borok niyok rohorkha. Hingkhe tabuk tamo wngkha village secretary number one chini own staff kwrwi. Borokni staff no deputation no chini oro hire khai rohorkha. Number two problem. Number three problem hingkha khe chini rang, chini beton no chwngno mani borok si borokni yang twi rwui nai, chwng si rohorwi tongo ba chwngno beton rwsinai hinwi borok rwui tongkha borokni control o khainai. Ar sobche boro jinis, ADC ni bisingtwi jodi nakha hingkha khe, zonal ni bisingtwi, sub zonal ni bisingtwi jodi tini village secretary appoint khaikha hingkhe, 587 jon ni 587 jon no chini Tiprasa mankha mung chakri. A jagao kubuni dophani borok rok, non ST rok kwbang kuk, chini ADC bisingo bo kwbang kuk staff wngwi thangkha si. 587 jon ni 587 jon no village kubuni borok rok se 400 jona chakri mansio. Hinkhe deputation o borok oro rohorwi tongkha. Abono chwng tabuk immediately salai kulaiwi bo provision twi borokno je deputation o rohormano norwi rohorwi nai 587 village committee o village secretary chwng naiman. Abo chwng jodi 587 village council o 587 village chaloknani bagwi chini own staff, own village secretary jodi chwng fixed pay o phano jodi chwng niyok khaiya hwnkha hwnkhe borok bada dan khaisinaino, abono case khainai, uthoknani nang. Hwnkhe o khetre o chini jara jonosadharon tongnairok, ADC basi tongnairok, chini netritwo tongnairok, obono chwng kaham khe aware ma tongnai je block kuno motei chini bagwi chaya. Orthono borok control khainani samung tangwi tong hai se. Aboni bagwi BAC bai chukliya, Tristor Panchayat bai chukya hinse chwng ADC ma san bwle. Hwnkhe o ADC o kuno motei no block tongkha hwnkhe o ADC manmani chini kuno phaida se kwrwi khai se. O ADC manmani chini kuno labh se kwrwi khai se. Aboni bagwi no Block Advisory Council abono chini ADC ni under o SDM totally ma sokmornai. Zonal, sub zonal ni bisingtwi no jotto chini samung cholna nangnai. Amo hai wngya hwnkha hwnkhe chini zonal, sub zonal ni borok rok carrom board ma thwngsinai se. Samung se kwrwi hwnkhe carrom board no thwngsinai bwle. Staff se own staff kwrwi hwnkha hwnkhe amo bebak chwngno deprivation khaimani picture se abo. Chwngno je thangnai 30 years o chwngno je deprive khaikha, abono tabuk logo logo songsodhon khainani sombhob ya, kintu jotono sohojogita nangnai. Aboni nini tamo side effect si. Obono tini BJP phaibo borok wngla khamung. Aboni bagwi chini ADC phaikha matrono chini je bubagrani ADC prosason logo logono pass khaikha EC meeting o, je executive body o borok pass khaikha je o jaga o 100 roster tongwi man glak hinwi nai. Ang kha khlaio next time rogo obo bo wngnai block rokni bagwi bo chwng block sara chwng prostut ma tongnai hai si. O block chini bagwi kuno motei kaham ya, o SDM chini bagwi kuno motei kaham ya, obo chwngno deprivation khainani chini ADC ni orthono dakati khainani kaisa lama si. Hwnkhe aboni bagwino o jinis rokno chwng clear wngna nango, jara official kormochari tongnai rokbo norok o jinisno bujina. Tabuk o je panchayat secretary rok borok chakri khai tongkha ADC o, beton manwi tongkha chini ADC ni mungwino state ni bisingtwi. Kintu borok kintu ADC o chakri khai tong, chini kok khnanani baidhyo. O jaga o borok bo confusion wngwi tong hai se. Borok baidhyo, borokno chwng ichha khai khe jekono khai manai se, transfer phano khai manai, jekono khai manai se. Karon borok deputation o phano chini orono kamla khai tong le. Kajei o jaga o jara block no ADC no panchayat control khaimani hinwi wansuknai rok borok bul. Obono jodi case khlai kha hwnkhe, obono jodi jekono court case o thang kha hwnkhe borok obo illegal manjaknai si. Already illegal, obo kuno dara o kwrwi, kuno ain o kwrwi hai si. Hwnkhe jodi advisory council BAC si borokno twlangwi nai sopot grohon khairi khamung bwle village committee ni election uphuru. Kuno somoyo kuno village council ni kuno member chairman khe block o thangwi de somoi ma tangkha ba, sub zonal o thangwi se somoi ma tong hai si. Kajei bo sub zonal ni bai se twi dul jago, abo poriskar. Hwnkhe obo block tongmani abo sompurno illegal, a illegal, a oboido no chwng rosanani bagwi nai chwng ma wansoknai. A block tongmani karone no chwng tini chini Tiprasa village secretary 587 jonani bisingo 587 jono maya, a block ni bisingtwi deputation no tubui nai chini chakri no borok chakha, chini control no bo borok sek khai si. Hwnkhe obo thangnai Bamfront amolo je pap chwngno rwi kwlangmani, aboni pojano tabuk chwng rujurwi ma tong hai si. Hwnkhe o pojano heleng rwnani bagwi BJP bo kuno samung tangya, karon borokni bo same manosikota hai si, borokni bo same wansokmung hai si. Aboni bagwi chwng si ma bujinai, chwng si dojjo romwi nai, obono chwng songsodon ma bujinai hai si. Tabuk borok obo jodi o block kwrwi sub zonal bai cholnai khe unnoyon birodhi rok hinwi phano se borok saonai hai si. Karon borok bibranto khainani hai si, aswk se borokni samung hai si, chini borokno bibranto khai toninani aswk samung. Borok naio chini borok bai borokni bisingo bulai toklai wngthung, confusion create khaithung, bibranto khainai chini borok bai borok tonglai maya chalai maya wngthung, unnoyon ADC elaka ta abo borok naio. Ar unnoyon wngya karini borokni yago kwlai phano hwnkhe ADC ni je kisa misa tongmani no lutei putei borok chanani. Suja kok kubuni dophani borok rok lutei putei ADC ni rang no bo chanani. Chini borok rokno bebohar khainai, masa mangnwi lutera rokno bebohar khainai. Abo wngkha borokni clear and cut vision and mission. Aboni bagwi obono chwng poriskar khe ma bujinai, ma bujoknai, muitu narwkdi, Sixth Schedule je jaga tongo, aro kono jaga no block rok kwrwi. Bodoland o thangwi naidi, Karbi Anglong o thangwi naidi, Garo Hill District Council o thangwi naidi, aro kuno block hinwi kuno kwrwi, je jaga o Sixth Schedule lagu tongo, aro direct village council, village council ni sub zone, sub zone ni saka o zone, zonal development, zonal development ni saka o ADC ni joto principal officers, amo hai khe structure thango hai se. Hingke abo hai teibo kwbangma thwngjakmani, mani abo hai kwbangma teibo tongo, system tongo, systematic chwngno thwngmani tongo. Chwngno national level twibo chini oroni kwbangma prakritik sompod, natural resources, central government chino segwi tlang thangwi tongo, chwngno mungsa phano riya. State level o bo joto phatar hani phainai borokno political power ni use khainai somosto chawi tongo. Tribal Welfare Department ni bisingtwi wngya phano bosoro 5000 to 6000 crore chini tribal development ni bagwi rijak tongo. Aro matro ADC no 600 crore porjonto riya, 500 to 600 crore je rwmani aro bisingo beton rwui nai matro 40 koti, 40 to 50 crores bai se development khaidi hinwi nai chwngno pungo khlai tongno. Abo bo lutera lutei putei chaloi borokni amolo. Hingke amo hai khlai nai chwngno pura puri no paralysis khai toni kaisa o ADC no. Pura puri chini Tiprasa amchaino 70% area si. Go paralysis khai tongmani no hamrwnani thangkha hingke kwbangma kisu chwng bujina nango, kwbangma kisu chwng khlaina nango, kwbangma no chwng patient romwi nai chwng bujiwi technically khaina nang hai si. Go technically chwng bujiya hingkha khe noro disturb. Chwngno jara kebengwi tongnai borok bo technical bujiya si wanjwi bai yor sai rohorjak hingkhe bar sai tong. Nijeni lab deng, khoti deng borok kunu bujiya si. Politics simi wansugwi khailai tongo. Ar chini dolo tongnai rok bo, borok bo baksa borok bujiyawi no o jaga kwbangma o je technical problem no bujiyawi no chwng obono bahai khe handle khainai khaiya chwng chabwi maya wngwi tong hai si. Aboni bagwi o manwi rokno chwng, o manwi rokno buji kha hingkha hingkhe no Greater Tipraland, Greater Tipraland tamni bagwi nang, aboni importance bo chwng sai mannai hai si. Aboni bagwi no o je ADC manmani bai chwng emon kuno khatungnani kok ya. O ADC ni je power tongmani, a power enjoy khai maya. Oro kwbangma step o no chwng kebengmung tongo tei kebengmung swnam kwlang thangjak kha. Aboni bagwi no ADC ni o je powers rokno twinai chwng khatungnani eto kok ya, abono twinai chwng ang si hai wng sinai, ang si hai wng sinai kung chuk lainani kok ya, abono twinai aswk ohongkar wng lainani kok ya, abono si tini kotor, ang si tini chikon hinwi wansuk lainani kok ya. Chwng chini future generation no chwng rwi kwlangnani hwnkha khe chini khlai tei kwbangma tong khu, obono twi chwng kha phurwi tongthoklai sek lainani jora ya khu tabuk. Kwbangma borok tongo, hai wng sinai, hai wng sinai, umung wng sinai, ang man chwng amo hai jara kolpona jolpona choloi. Obono ang kobokna muchungo, bubagrano nasik di. Bubagrano nasigwi chwng wansuknani nai di. Bo tini mungsa phano post ni bagwi khasik ya. Post ni bagwi khasik ya, ei karone oho chini samung khlai tei kwbangma tong kho. Obo mungsa ya kho, obo bai mungsa chwng mannani kwrwi kho. Aboni bagwi sadharon chairman, sadharon sub zonal no, sadharon zonal no, sadharon EM tei CM ni post no twinai chwng aswk twinai chwng tabuk khatung thai kwrwi kho, mane over excited wngnani kuno kok kwrwi kho. Chwng belai wana thai, bahai khe twi dul mannai, bahai khe twi dulwi chwng fight khainai, chini je deprivation no chwng solve khai mannai, solution khai mannai, abono chwng khoroksa bai khoroksa chwng alochona, khoroksa bai khoroksa chwng alochona ma khailainai, ma salainai se. Ang tini umuk pod kotor wng thangkha hwnkhe no ang tini kebo bai kok sanani dorkar nangliya, ang kotor wng thangkha, omo hai ya kho. Umuk manani nangwi tongkha, ahai ya kho se. Chwng tabuk teibo se koinene wngwi nai, teibo se kotoi wngwi nai, mungsa phano chwng aborokno khachik yaui nai, chwng chini o dophano bahai khe ah jagani theke kok rwi tubunai, abono tei se chwng bubagra hai khe uansuk thai kwlaio hai se. Aboni bagwino, aboni bagwino ang bo tini nije ang soyong mungsa phano sorkari pod ni bagwi ang khatung ya, mungsa phano party ni pod ni bagwi ang khatung ya, mungsa phano ang nang ya hinwi srai srai sai rwkha. Ang as a grassroot worker samung tangnai. Jodi ano sujug rwi tongkha hwnkhe ang samung tang khlainani nangmani sinani, ani je simani, Abono ang try khainai, jotoni bisingtwi ang siwi samung tangnani try khainai. Samung nangjagwi jodi ano swngkha hwnkhe ba, ano jodi kobok hwnkhe ba ang samung khainani bagwi prostut tongo sob somoino. Nangjakya hwnkhe ba ani tongmani jora twi ang khlai tongnai. Amo hai khe chwng ma wansuknai si. Karon obo bai chwng mungsa ya kho, bubagra jodi omono final ni wansuk khe bubagra bo tini bono achugwi tongkhamu. Kintu bubagra saimano obo mungsa ya kho hai si, obo o saklomni bisingtwi chwng twi luwi, yarwngo twi luwi, buphang bwlai bedek bubra er rwui bwthai thai rwnani bohut jora tongkhu. Aboni bagwi chwng fight khaina nangnai, fight ni bagwi chwng prepare tongna nangnai. Tabuk corona pandemic ni jora, corona pandemic ni jora o chwng onek ungkulok ongslojak, tei chini nini je income generate khainani jagao chwng onek ungkulok ongslojak, kintu sompoti ni kunu obab kwrwi ADC elakao. Ang Mirza Kathalia Rajapur elakao guri naikha, onek o jagao jothesto ADC ni total fund ni se phano je fund, total je fund tongmani aboni se phano kwbang kuk orono chwng create khai mano, jodi chwngno sohojogita khai kha hwnkhe. Hwnkhe jodi chwngno sohojogita khai kha hwnkhe, ang asa khlaio chwngno sohojogita khaijaknai. Chini bubagra tongo, chini CM tongo, honorable CM tongo, EMs tongo, chwngno sohojogita khainai ang kha khlai si. Hwnkhe jodi sohojogita khai hwnkhe orono income generate khaijaknai, total fund ni se phano kwbang tongo. Omo hai pura state o to tei tongmani kok hai si. So, chwng tabuk kutnoitik babe chwng samung tanglainani jora ya, political thwnglaiwi chwng effect lainani jora ya, chwng tabuk emotion bai, chwng tabuk chwng emotional wngwi se chwng samung tangnani jora hai si. Karon emotion kwrwi hwnkhe, emotional wngya hwnkhe kuno somoi samung charwi maya hai si. Onek somoi emotional borok rokno borok rok kobor hino hai se. Kintu monoi, muito narwk di, normal borok kuno somoi kuno samung success khai maya. Abnormal, emotional, je kobor borok, je borok kobor chawi ni samung tangnai je kuno jagao, tubui mano hai se. Aboni bagwi chwng tabuk kutnoitik ya, political ni gura phase ya, kisisa sep mankha samung tangnani, a sep no chwng jara bwkha bai samung tangnai, ar bwkha bai samung tangnai no loge kwbang kuk, loge kwbang kuk rwnai tongkha khe obossoi achievement phainai si. Ang mone khlaio bubagra emotional, emotional wngwi no bo tini samung tangwi tongo chini dophani bagwi, bebak boni don sompot, bini joto power position no bebak no sacrifice khainai. Ang bo emotional wngwi ani area jora tei ang samung tangnani try khai tongo. Norok bo emotional samung tangna nangnai. Kutnoitik babe ya. Rajnoitik gurpes ni bisingtwi ya. Aboni bagwino jara BJP khainai ba onnanno political parties khainai, norokno bo kobogo, norok Tiprasa wngwi tongkha khe, Tiprasa ni bagwi hamkrai wansuk kha khe, o kokrokno bujiwi tongkha khe, tini norok party khaimani bisingtwi takhuk bukhukno 587 jona village secretary bisingo chakri mankhamung khoroksa. Hoito nwng phano mankhamung si, nwng bekar wngwi tini BJP khaima tong. Kintu tini boroni mote khe cholai kha khe kubunni borok kwbang kuk mansinai, nwng khe kisa kuk mansinai. Nwng thwi kwrwngya film o asol bwsaya hwnkha hwnkhe busu beng porjonto sapul charwkjakya wngma hai, amo hai poristiti kwlaisinai. Abono jodi kaham khe buji tongkha hwnkhe norok borok bai tok sajakma bai ta bathreng di. Chwng bathreng ya karinai, phaidi, thansa khainai, pal khainai, chwng jotto khoroksa tei khoroksano chubachu khailainai. Tei chini o je ADC ni empowerment no je manthai tongmano jottono chwng segwi tubuinai, Greater Tipraland man yasak jora twi Greater Tipraland manna bagwi phaidi bubagrani phan no chwng kwrak khailainai. Ar oboni bagwi kutnoitik ni kuno proyojon kwrwi, rajnitik gurpes ni kuno proyojon kwrwi, chini kaisa movement ni proyojon, sei movement emotion ni bisingtwi ni phai mano, emotional borok rok ni bisingtwi ni abo success wngwi mano si. Hambai, khulumkha, bubagra eglok Tiprasa rok chapjagwi Greater Tipraland mannani bagwi bwskang agogwi thangmani si. Hambai.